Ирон адӕмон сфӕлдыстад хъӕздыг у. Даредзанты таурӕгътӕ, Царциаты диссӕгтӕ, ӕмбисӕндтӕ, зарджытӕ. Уӕдӕ нӕ эпос дӕр цымыдисаг. Нарты хъысмӕт даргъ ӕмӕ уӕрӕх у. Сӕ кадджынтӕ сын Ирыстоны цы къуымы нӕ зонынц, ахӕм нӕй. Нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйлойы уынаффӕмӕ гӕсгӕ ацы аз нысангонд ӕрцыд Ирон Нартиадӕйы азӕй. Уый фӕдыл арӕзт цӕуы бирӕ мадзӕлттӕ. Сӕ иу ацыд Ӕрыдоны. Ам расидтысты ӕркаст Сатанатӕ. Районы фӕзминаг сылгоймӕгтӕ сӕ арӕхстдзинад равдыстой бӕгӕны фыцын, ирон хӕринӕгтӕ цӕттӕ кӕнын, ӕрмдӕсныйад ӕмӕ аивады. Семӕ хӕстӕгдӕр базонгӕ нӕ уацхӕссӕг. Лӕгты дзуармӕ Дзерассӕйы чызг Сатана. Йӕ фӕлгонц уӕларвон у. Ис ӕм арвайдӕн. Уымӕ кӕсгӕйӕ уыны ӕрмӕст зӕххыл нӕ, фӕлӕ уӕлӕрвты ӕмӕ дӕлзӕххы дӕр цыдӕриддӕр цӕуы, уыдӕттӕ иуылдӕр. Йӕ бон у дзурын мӕргътимӕ, йӕ бар цӕуы рӕстӕгыл, боныхъӕдыл, Нарты кадджыты иннӕ хъайтартӕй уӕлдай Сатанайӕн мӕлӕт нӕй, у куырыхон, стыр зонды хицау. Талынг ӕхсӕв бон кӕны йӕ уынд, йӕ кондӕй. Ныфсджын ӕмӕ сӕрӕн Сатанатӕ разынд Ӕрыдоны районы дӕр. Уыдон сты Рассветы хъӕуӕй Хуыбаты Гульнара, Ӕрыдонӕй Байсогъуырты Маринӕ ӕмӕ Зӕнджиаты Ленӕ, стӕй Мичурины хъӕуы минӕвар Бырнацты Дианӕ. Ӕркасты домӕнтӕм гӕсгӕ фыццаг равдыстой, Нарты кадджыты хъайтарты куыд зонынц, уый. Хъуыди дзуапп раттын ӕртӕ фарстӕн. Донбеттырӕн уыди диссаджы чызджытӕ. Кӕдон-иу ӕхсӕвыгон сӕ хуыз аивтой, фестадысты-иу бӕлӕттӕ ӕмӕ-иу батахтысты Нарты дыргъдонмӕ. Уым уыдис диссаджы фӕткъуы бӕлас, ӕмӕ-иу уыцы фӕткъуы адавтой. Зилахар уыди Нарты адӕмӕн сӕ хъазӕн фӕз. Кафгӕ кӕм кодтой, заргӕ. Сатанайы фӕлгонц Иры дзыллӕты хсӕн цӕугӕ ӕмбисондӕн хуымӕтӕджы нӕ баззад. Хорз ӕфсин, йӕ 12 къӕбицы хӕрд ӕмӕ нозтӕй дзаг кӕмӕн уыдысты, ахӕм. Бӕгӕны дӕр фыццаг йӕхӕдӕг скодта, ӕмӕ дзы абон нӕ буц хистӕртӕ куывдты ӕмӕ чындзӕхсӕвты кувынц Хуыцаумӕ. Ныр дӕр ма бӕгӕны кӕнӕ арахъхъ ӕнтауӕг афтӕ фӕзӕгъы, Сатанайы цонгӕй ӕфтыд фӕу, зӕгъгӕ. Ӕркасты архайджытӕ бӕгӕны сфыхтой, радзырдтой, цӕмӕй хорз рауайа, уый тыххӕй цы сусӕгдзинӕдтӕй пайда кӕнынц, уыдоны тыххӕй. Ныртӕккӕ махӕн задӕй конд нӕу, фӕлӕ махӕн та сыгъддонӕй конд у. Сыгъд скодтам, хуымӕллӕгыл ныккодта ӕмӕ йӕ фӕфыхта. Мӕ йӕ фӕфыхта, иу суткӕ йӕ бауагъта ӕмӕ нын дзы рауади ахӕм бӕгӕны. Ӕркасты ӕртыккаг къӕпхӕн Сатана аивады дӕсны. Архайджытӕ равдыстой кафт, зард, миниатюрӕтӕ кӕнӕ ӕмдзӕвгӕ дзурынмӕ куыд арӕхсынц, уый. Дарддӕр архайджытӕ сӕ арӕхстдзинад равдыстой чи хуыйынӕй, чи быйынӕй, чи та рагон чындзытӕ аразынӕй. Бацӕттӕ кодтой бӕркадджын фынгтӕ, ирон хӕринӕгтӕй бӕз-бӕз кодтой. Нарты Сатанайы фынгӕй цауддӕр нӕ рауадысты. Мадзал ацыд ирон Нартиадӕйы азы фӕлгӕты. Нӕ районы сӕргълӕууӕг Мӕрзаты Владислав ӕрӕмбырд нӕ кодта аивады кусджыты, образованийы кусджыты. Мӕнӕн Иосы бабар кодта, мӕнӕ цӕй тыххӕй афӕдзы дӕргъы цыдӕриддӕр ӕмбӕлы, цы рхъуыды кӕнӕм, уыдон сӕ тыххӕй рапарахат кӕнӕм адӕмы хсӕнмӕ. Уый тыххӕй ӕмӕ кӕстӕртӕ куы кӕсой, цы у махӕн не гъдау, цы у нӕ культурӕ, ӕмӕ йӕ бындур ын куы зоной, уӕд мӕмӕ гӕсгӕ рӕдигӕ дӕр нӕ кӕндзысты. Уый тыххӕй ӕмӕ ирон адӕмы хатмӕ цы гъдау ис, цы культурӕ нӕм и нӕхимӕ, уый стыр аргъ кӕнын хъӕуы. Тӕрхонгӕнджытӕн уӕлахиздзауы равзарын ӕнцон нӕ уыд, фӕлӕ раст хатдзӕгтӕ скӕныныл зӕрдиагӕй бакуыстой. Фӕуӕлахиз Мичурины хъӕуы минӕвар Бырнацты Диана. Ирон бӕгӕныйы тыххӕй къӕпхӕн йӕ зӕрдӕмӕ уӕлдай тынг фӕцыд. Фыдӕлтӕй цы рӕсугъд ӕгъдау баззади, ома бӕгӕны фыцыны кой кӕнын, ёй нӕ рох куыд нӕ уа. Мӕнмӕ гӕсгӕ ёмӕ вазыгджындӕр дӕр нӕ уыди. Стӕй ныртӕккӕ бӕгӕны иууылдӕр алыхуызон кӕнынц. Мӕнмӕ гӕсгӕ алы архайӕг дӕр ӕй радзырдта, чи куыд кодта, уый. Ӕмӕ кӕрӕдзимӕ гӕсгӕ уӕддӕр дарддӕр парахат кӕндзыстӕм ацы хабармӕ, куыннӕ ферох уа. Ӕркасты архайджытӕ хорзӕхджынгонд ӕрцыдысты кады гӕххӕттытӕй. Районы разамынды номӕй сын радтой ӕхцайы премитӕ. Уымӕй уӕлдай Цыбырты Людвигы чиныг Ирон Нартиадӕ. Дзӕдзойты Фатимӕ, Козаты Зауыр, Ирыстоны хабӕрттӕ.